Báiyain, ibá óilde musúlmanor bódda uggúa lidhar, zaré añára U Kuni hoiyóre zani. Ibá ze súlar mazé Indonesiattú aáiyoré Rengum International Airportor mazé tíaiyé garílla bóliyoré, é súlar mazé uggúa manúic aáiyoré ibár matá sai guli mari ibáre cóhid gorí difélaiyé 29 januari 2017 mazé. ဇန်နဝါရီလ 29 ရက်နေ့က ရန်ကုန်အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာလေဆိပ်မှာ ရှေ့နေဦးကိုနီကို ကြည်လင်းဆိုသူက သေနတ်နဲ့ပစ်ခတ်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ E manúic ibá kintú amfam manúic noó, ibá uggúa bicí mochúr lidhar, NLDr edváizar, yáni National Democratic ze uggúa parti accíl, íbaré aidhiya de dé éilla uggúa mochúr manúic, zeén néki Aung San Suu Kyi táráre foijjónto ibáye aidhiya dito de yá. Yaggúa jonazar mazé 10,000 foijjónto manúic ókkol córik óil. E jonaza íbar mazé kintú dhoilla bodhoilla dórmola manúic foijjónto accíl. Yáni e jonaza íbaré beggúne foijjé dé éilla noó yá. Jonaza íbar mazé cámil accíl dé. Yárfore ze súlar mazé hókumote investigation gorédde dekér, e súlar mazé dahá zadde ki U Kuniré maijjé dé ére bútore kintú sairgúa manúic asé. Tói tarfor sairúare dóri félaiyé. Tói tarfor e sairó zonottú tin zon dóra háiye, uggúa manúic dái gílgói. Zennúare aijjó foijjónto tuai nofar. Azi añára bídiyo ibá sai, tin zon dóra háiye dé ítararé hókumote ki goijjé dé yían. Báiyain, ibár nam óilde ki U Kuni. Ibá uggúa legal advisor. Existence of zakat, it's depend on the ethics and culture of the people. ဆိုလိုတာက တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် တစ်ဦးနဲ့တစ်ဦး သဟဇာတဖြစ်အောင် အပြန်အလှန် ကူညီရိုင်းပင်းပြီး နေခြင်းသည် This is not a legal matter. Báiyain, 2008 mazé ze uggúa milithirir hókumot asé Bormár mazé, e milithirir hókumot íbar mazé kissú bodolibólla bóliyoré, kissú changes aibólla bóliyoré, bút goríbolla bóliyoré duwá parti toiyar óiye. Ére bútore óilde uggúa partir nam óilde NLD, yáni National Democratic Party, ar uggúa parti añára ze Ruáingga maincé Boói Holom hoiyóre zani. E Boói Holom adde NLD parti iín cúru óibo dé kintú 2010or fore yá. Mogor íinor ham 2008 lótiyoré cúru óigiyoi dé yá. E duní partir moksús accíl dé ki, e decór mazé zedúkkun koum asé, 136 zat, íin beggúnoré eddhoilla hók dibálla bóliyoré. Tói e duní partir mazé uggúa parti asé zennúa NLD. E NLD parti íbar mazé yágguaré edváizaror zagar mazé raikké, yáni edváizar mani aidhiya dóiya. Mogor añára zodi saidde óile ze uggúa U Kuni asé íba asóle uggúa loiyar manúic, loiyar mani ukil manúic, bódda uggúa mochúr ukil. E NLD parti íbar modotor zoriya Aung San Suu Kyi ye bódda ekkán modot hásil goijjé. Yár age Aung San Suu Kyi re milithirir hókumote ki hoitó, tuñí eré tái faribá dé, mogor eré ilekcónor mazé ham gorí nofaribá, eré hókumotot tíai nofaribá. Mogor e zobana íbar mazé kintú U Kuniye bicí modot goijjé Aung San Suu Kyi re. Tói tarfor U Kunir modotor zoriya Aung San Suu Kyi kintú state councilloror zagar mazé tíai faijjé. Aung San Suu Kyi kintú ammatta yián nobuzíba dé íba razar zagat. Íbar ze ekkán zaga asé, tokka asé, yíanor nam óilde ki state councillor. Yáni state councillor mani razar ze uggúa tokka asé, íbattú dui tokka nise. Íba óde counselling goríbo dé, bála hotá hoibó dé, mocuwara dibo dé, fáisala gorí nofaribó. Ze hodún prenor mazé MP ókkol asé, oinno oinno hókumotor manúic ókkol asé, ítararé, razaré foijjónto noó. Yíantu U Kuni zobordós ham goitté goitté, zobordós ham goitté goitté Aung San Suu Kyi boro tokkar mazé foóñsi giyói. Tói Aung San Suu Kyi ze súlor mazé bódda tokkar mazé foóñsi giyói, e jinis yíanoré kintú kissú maincé fosón gorér, ar kissú maincé fosón nogorér. Ére bútore hókumotor manúic, zen tará milithirir mazé asé, ítara tuthóle Aung San Suu Kyir ze ekkán kamiyabi asé, yíanoré fosón nogorér. Tói milithirir lidaror bútore kissú lidare yíanor hórafi dahádde haré? U Kuniré. U Kunir zoriya Aung San Suu Kyi eddúr tokkar mazé foóñiccé dé étolla bóliyoré. Tói e target yíantu lóti eriya U Kuniré hótom goríbolla bóliyoré uggúa operation toiyar goijjé dé. Tói akér yíantu eddin U Kuni Indonesiar mazé officially ekkán ham loiyóre giyé. Ze súlor mazé U Kuni Indonesiattú aiyóre International Yangon Airportor mazé tíaiyé 29 januari 2017 mazé. E súlor mazé U Kuniye nizor uggúa natiré kulot loiyóre tíaiyé dé súlor mazé U Kunir fisóttu uggúa manúic zaiyóre matár gujjattú guli mariyóre U Kuniré cóhid gorí difélaiyé, zennár bídiyor futhec onorá muúntu dekór. Íba ze súlor mazé garílla tíaiyé natiré kulot loiyóre, é sulár mazé. É sulár mazé kintu U Kunir boyos accíl dé 38 bosór. Ze sulár mazé U Kuniré guli mariyóre cóhid gorí félaiyé, yárfore U Kunir zeggúa theksír dherébar accíl, é theksír dherébar íbaye é manúic íbaré duñra cúru goijjé. Yáni dóribollá saiyé, ze sulár mazé dóribollá saiyé, é sulár mazé é theksír dherébar íbaré foijjonto guli mariyóre céc gorí félaiyé. É theksír dherébar íbar nam óilde ki Ne Win. Tói yíanttú añára kintu Bormár mazé ze sulát accílam Arkanor mazé, é sulár mazé kintu añára dhoilla bodhoilla urainna hóbor ókkol fúintam U Kunir cómmonde. Ze sulár mazé añára esthádi gorí sair, zetó din ba din deri ói zargói, e kes yían lambá ói zargói, yárfor añára buzídde noó, asól moksus U Kuniré maijjé dé Ruáingar zoriya noó. Asól moksus U Kuniré cóhid gorí félaiyé dé Aung San Suu Kyiré tokka dórai diyé dé yíanor zoriya. Kiyá Aung San Suu Kyi zettót uggúa bidecóttu oónor fore nizor decór mazé hókumot goríbollá hók tuar, é sulár mazé kintu Aung San Suu Kyilla uggúa maincé yó, uggúa hókumotor maincé yó kintu abas nóde. Uggúa maincé yó kintu Aung San Suu Kyilla bóliyóre namater. Mogor é sulár mazé uggúa maincé maitté dé. É manúic íba honnúa? U Kuni. U Kuni hoitó saádde ki, íbattú yó dec yíanor mazé president bonibar, dec yíanor mazé raza bonibar, hókumotor hamor mazé aibár hók asé. É hotá yían kintu militeri hókumotor mazé hodún maincóttu bicí nafosón óigiyoi. Yágguaré te eéne yó decóttu hótom goríbollá bóliyóre becbák maincé saár, mogor é sulár mazé U Kuniye modot gorónor zoriya, U Kuniye ukil boniyóre yágguallá ham gorónor zoriya yággua bodhdha ekkán hók fai félaiyé. Zeén néki íballá bóliyóre U Kuni kuúthe kuúthe dhuñijjé, íbar hókoré diballá bóliyóre. Éilla goitté goitté kintu Aung San Suu Kyi hókumotor mazé théng di failló dé yá. Mogor Aung San Suu Kyi théng dilé yó kintu U Kuni oinno hodún maincór nozoror mazé hóraf óigil goi dé yá. Tóile ze sulár mazé cóhid óigiyoi, é sulár mazé U Kunir ze uggúa muruda asé, é muruda íbaré saibálla bóliyóre Aung San Suu Kyi naza. É zobanar mazé kintu añára yíanoré bodhdha ekkán bonnai fúinnilam. Yáni U Kunir cokól nódeké. Mogor U Kuniré ze sulár mazé háikkák goríyoré nizar, é sulár mazé kintu Aung San Suu Kyi fáñti accíl. U Kunir murudaré góror mazé saibálla naza dé forók yían óiye dé yá. Akér yíanttú U Kuniré cóhid gorónor fore ze uggúa Bormár hókumot accíl, é Bormár hókumote sairgúa maincóre erés gorí félaiyé. É sairó zon óilde iín. Eré bútore kintu sairzon dahá zar dé asá, sairzonor bútore maroiya duizon de yían furuf óibo dé yá. Yáni eré sairgúa maincór bútore duwá kintu asóli maroiya asé, ar duwá manúic andacár uore dóijje dé yá. Ar sui ze sulár mazé itarár uore investigation óibo, itaráre sáik goríbo, yárfore dahá zaibou dé eré manúic duwá gunágar ar duwá behusúri ola manúic. 2008or mazé militériye kissú kanun bodola cúru goijjé. É sulár mazé U Kuni militerir kanun íbar kílaf hotá hoitó. Why do you think Kony was killed? Because we have been changing to try for the constitution. He is a state lawyer of the constitution. He is a leader. You mean the army and the institutions are related to the army? Yeah, I'm not sure. Yíano kintu bodhdha ekkán rizen asé. Tói yágguar hotár mazé Ruáingga ze hodún musúlman asé ítarar hókkor hotá yó hoitó, ze hodún oinno musúlman asé ítarar hókkor hotá yó hoitó. Ze hotágin kintu hókumotor kílaf ói zargói yá. Zeén tarálla mater ítarallá kintu hotá yían thík, mogor hókumotolla kintu yían hotá uldha ói zargói. U Kuniré ze uggúa maincé zaiyóre fisóttu matá saiyóre guli cút goijjé, é manúic íbar nam óilde ki Shaw Ling. Yágguar asól nam óilde ki She Ling. Yágguaré kintu decóitta maincé Shaw Ling hoiyóre dakitó. Ze sulár mazé yágguaye U Kuniré mariyóre duñr der, é sulár mazé kintu íbaré airportor mazé hókumotor maincé dóri félaiyé yá. Fáñti fáñti onoráre muúntu hoiyí fán, dóri baiccór mazé íbaye haré foijjonto kotól gorí di félaiyé, uggúa theksír dherebaroré, zar nam óilde ki Ne Win. Eré te onorá ude maroiya ezzonoré fúinno dé yá, tóile aró tin zon foijjonto asé. Aró tin zonor bútore ar uggúa manúic asé dé íbar nam óilde ki Aung Win Zaw. Ibá organizer. Organizer mani U Kuniré maribálla ze hodún hátiyar, ze hodún modot goijjé, só saman loiyóre, é manúic íba óilde ki manúic ibá yá. Aung Win Zaw, ibáye modot goijjé dé yá. Ibáye guli diyé dé haré? Shaw Lingoré, Shaw Linge mari diyé dé eri. Ar uggúa asé dé Aung Win Khaing. Ibá uggúa kintu militeri ofisar. Eré U Kuniré maribár fisé zedúggún plan goijjé, zedúggún ham goijjé, ére bútore kintu manúic ibáye goijjé dé yá. Zennaré Aung Win Khaing hoiyé íbaye, militerir manúic. Bodhdha uggúa mastermind, ibáye goijjé dé ham beggín. Ibá 2017or mazé lóti luwai giyói dé, aijjó foijjonto kintu hókumote ibáre dóri no fare. Aññí kintu bout kucíc gorí saiyí, mogor social mediar mazé é militeri íbar honókkan fotó no fai. Ibár nam óilde ki Aung Win Tun. Ibá yó dé U Ko Nire maribálla bóliyoré ki ki só samana lage, mal lage, íin modot goijjé dé ér bútore kintu ibá yó asé. Toi akér Bormár hókumote ze sulor mazé itaráre dóri felaiyé, dóronor fore lamba thaim foijjonto investigation gorát accíl. Akér yíantu lamba thaim investigation goitté goitté ze sulor mazé full proof loiyóre itará gunágar boni giyói sairó zon. É sulor mazé itaráre Bormár hókumote sáza di félaiyé. Ze uggúa Soe Lin hoiyé U Ko Nire matá sairé guli maijjé dé, íbaré kintu fáñci di félaiyé. Ibár nam óilde ki Aung Win Zaw. Ibá ze hodún hátiyar só samana asé, U Ko Nire maribálla bóliyoré guli, hátiyar, zutta diyé íbayá. Ibáre yó kintu fáñci di félaiyé. Ar uggúa ibáya, Aung Win Tun. Ibáre kintu 5 bosóror sáza di félaiyé. Dóro ze sulor mazé Soe Lin-e U Ko Nire maribálla bóliyoré airportor mazé giyé, é sulor mazé ibáye hátiyar gua foóñsai diyé. Hátiyaroré áñçai dónor modotor zoriya yaggúare 5 bosór sáza diyé diya. Ar uggúa ze militerir ofisar asé hoiyé, Aung Win Khaing, ibá kintu luwai giyói dé, yá lotíyoré aijjó foijjonto ibáre tuwai no fa hókumote. Tóile itaráre fáñci diyé dé hon sulor mazé, 2019-or lastot 20 cúrur mazé fáñci di félaiyé diya. Tóile U Ko Nire maribálla bóliyoré e sairgúa maincé bicí meénnot goijjé. Tóile U Ko Nir mardaror fisé e sairó zonor bodda hát asé. Tóile ze sulor mazé U Ko Nire cóhid gorí félaiyé, yár fore Musolman, Borma, Mog, zen taráttu kumi nái eriya, ítara kintu kodé U Ko Nir janazar mazé córik óiye, U Ko Nire saibálla bóliyoré góror mazé giyé. Kiyá añára yiánoto hoói fari dé duniyair mazé kintu hóraf manúic asé, bála manúic asé. U Ko Nire saibálla kintu tuwór foijjonto giyé. Kiyá U Ko Niye ze ekkán ham goijjíl yían kintu Bormár mazé dimokresi hókumot aníbolla bóliyoré kucíc goijjíl dé, étolla bóliyoré U Ko Nir loiyoré becbák manúic razi accíl. Yíanor ekzampol kintu añára 2021-or fore dekílam. Ze sulor mazé militerir hókumot 2021-or mazé kú goríyoré ammatta aiccé, yáni bolazuri zeggúa yár agor hókumot accíl, Aung San Suu Kyi'r hókumot, íbaré lamai diyoré ze sulor mazé Min Aung Hlaingor hókumot uçí aiccé, é sulor mazé kintu decór mazé becbák maincé sendá fara goijjé dé kiyólla añáráttu militerir hókumot nalaibóu hoiyóre. Yíanor maáni ki, ítara militerir hókumot noó, dimokresi hókumot saádde. Mogor dimokresir hókumot saiyóre ki goittóu? Bormár militeri hókumote ódde ze hodún sendá fera goródde pabilik asé, é Mog Bormá íinor uore yó bodda uggúa hámela goijjé. Zeré añára ehón ísab goríyoré saáidde óile, antas goríyoré risác gorí saáidde óile, kissú hom ázar maincé zan áraiyé hoódde. De sendá fera íbar mazé militerir hókumotor ethékor zoriya 700 maincé zan áraiyé hoódde, Mog Bormá ókkol, oinno oinno zati ókkol, militerir hókumotor ethékor zoriya. Tóile Bormár mazé dimokresi aníbolla bóliyoré boóut maincé meénnot gorí saiyé. Mogor dimokresi aníbar kintu ekkán fot accíl dé manúic íba honnúa? U Ko Ni. É dimokresi aníbolla saiyé dé étolla bóliyoré, hár uggúa koumoré hók dibálla bóliyoré, eddoilla abas diyé dé yíanolla bóliyoré, Aung San Suu Kyi're tokkar mazé tuillé dé yíanolla bóliyoré, Ruáingga maincór hókolla, Musúlmanor hókolla abas tuillé dé étolla bóliyoré, U Ko Ni horé foóñiccói, cóhitor mazé foóñiccói. Onoráre foóila hoiyí fán U Ko Nire maijjé dé yíanor foóila rizen óilde Aung San Suu Kyi'r zoriya. Kiyá Aung San Suu Kyi're nise rakíbar acá accíl. Mogor Aung San Suu Kyilla bóliyoré U Ko Ni kuthor mazé ham gorónor zoriya Aung San Suu Kyi tíyai faijjé, étolla bóliyoré. Acá gorí báiyain ókkol onorá einlla einlla mochúr lidar ókkoloré yó monot raíba bóliyoré. Assalamu alaikum. Onorá añálla hámica einlla dua goríba, aññí onorálla fottí din einlla óiyate basai táadde óile important video ókkol banai aníyoré onoráre kúci rakí fari fán.